Governu tenke fasilita merkadu tradisionál iha kada bairru, nune'e bele fasilita kompradór sira sosa produtu lokál. Deputada bankada PD Maria Teresa Gusmão levanta asuntu ne'e liuhusi plenária segunda-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Nia parte preokupa liga ho negosiante sira ne'ebé fa'an iha dalan ninin ka trotoar leten, ne'ebé autoridade seguransa sira sempre duni sai sira, tanba konsidera inkomoda movimentu transporte públiku. Tanba ne'e nia parte husu ba Prezidente Autoridade Munisípiu atu oinsá mak bele harii merkadu tradisionál ruma iha kada bairru laran, liuliu ba negosiante ikan no na'an sira, nune'e bele fasilita kompradór sira bele kompras. Imajina took, polísia sei halo ida-ne'e, imi hanoin took, sira ho modal ki'ikoan tebetebes, la konsege ba tau iha serve i fa'an iha fatin ne'ebé destinadu iha Ministériu Edukasaun, ninia kotuk iha Vila Verde, fatin ikan atu selu taxa, sira labele, tanba sira ho modal ne'ebé ki'ikoan tebetebes. Se ita bá fakar sira-nia sasán, soe sira-nia sasán hanesan ne'e, oinsá modal mós lakon, i sira-nia lukru mós lakon. Entaun, buat ne'ebé ke ha'u hakarak sujere ba, wainhira ha'u husu dehan tanba sá mak imi fa'an sasán polísia mai dehan labele, maibé imi fa'an nafatin. Sira dehan, ami presiza buka fatin ne'ebé estratéjia para ema bele hola sasán, ami-nia sasán nune'e ami bele hodi moris fatin. I loron ida de'it ami-nia fuan harohan beibeik katak ema bele mai sosa ami-nia sasán loron ida-ne'e hotu, tanba ami la iha jeladór, konjeladór, ami la iha jeleira para konserva ami-nia produtu sira iha 24 horas nia laran. Tanba ne'e, ha'u sujere ba Vise-Ministru atu hato'o ba Prezidente Autoridade Munisípiu no ministériu relevante atu harii merkadu tradisionál ida iha bairru-bairru para fasilita kompradores ne'ebé la'o ain ou la'o lalais atu sosa produtu lokál, inklui na'an no ikan sira ne'ebé iha fatin ne'ebé besik. Tanba sira labele uza mikrolet, la'o bá la'o mai dook karik, fasilita iha bairru ida, iha netik merkadu tradisionál. Nune'e mós deputadu bankada Fretilin, António Moniz Clau, husu ba autoridade seguransa bainhira halo atuasaun tenke ho dignu, tanba negosiante sira-ne'e iha família ne'ebé sira tenke sustenta. Administrasaun Estatál, liuhusi Sekretáriu Estadu Toponímia ho Munisípiu Dili ne'ebé halo, ordena no organiza ita-nia sidade Dili. Parabéns, ita aseita sein rezerva. Maibé, atuasaun sira-ne'e, atua ho dignu, atua ho umanu. Tanba ita agradese ba ita-nia inan-aman sira ne'ebé fa'an sasán hodi atende sira-nia moris loroloron. Ikus. Portantu, iha loron 23 fulan Setembru ne'e, iha área Tasi Ibun, Praia dos Coqueiros, bainhira deputada Maria Teresa Gusmão sosa ikan iha negosiante sira iha área ne'ebá, derrepente polísia ho grupu ida mosu ho kareta mai hi'it negosiante sira-nia sasán sira-ne'e, soe tama ba kareta laran. Nune'e ho asaun ne'e halo negosiante sira-ne'e laran tanis. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.